Duqv nyei oc, jiex zanc mangc. Nzueic daic oc. Deix ziangh nyiam aqv. Duqv jiex nyaam mv buangh doic, ih hnoi buangh doic aeqv, tengx mbuo jungx nor aengx daaih. Nzuonx ndiev mingh. Wuov gengh duqv camv haic. Zorqv wuov ndor wuov dauh nyei buoz maaih zieqv. Quay video mv dorh buoz torngv zuqc. Torngv lorqc. Quay video naaic meih yietv kapv meih hiuv aqv? Hiuv lorqc. Hiuv lorqc, meih quay video. Bun haaix dauh? Bun juoh aqv. Bun dauh juoh ga'meih quay hnangv maah. Mv gaengh kamv mbe, mv gaengh kamv mbuo gunv quay jienv video dangh mbe yiem. Nyei la'mueiz a'hnangv. Mv nangv cang nyei, mv gunv ninh ganh. Daaih maah. Mingh nyei se nziex fai laaix. Daaih aqv, daaih aqv. Zuqc zorc hungh. Daaih aqv. Deix se yietc zaax mbu'ndongx nor. Meih nanv norm dorngx ninh torngv zuqc lorqc. Mv torngv nyei. Nyei naaiv mangc, kanh mangc zungv hiuv nyei lorqc. Mv jangx taux la'kuqv gorngv waac huv nyei oc. Ndau dauh korv-hlaang lorqc nziex. Bun dauh zorqv mbu'ndongx gaax. Bun lunx. Nzueic hetv gaax nyei. Benx lorqc. Nzueic haic, mbuoqc biei ngau dien hnangv. Mingh aqv, caux ndau, daaih heh caux naaiv. Caux naaiv. Dorc hlo zuqv lui kauv nzueic, buonc mienh hlo zuqv lui zien nzueic hetv gaax. Wuov nzang gorqv daaih dangh mbuo hnangv nor oc. Dangh hnangv nor gauh nqox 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 mangc gaax, mangc gaax zuqc dangh zuqc dangh yie guai. Nyei. Wuov nzang gorqv daaih. Naaiv se nzormc maaiz mv benx naaiv. Naaiv se nzormc maaiz naaiv. O, guai dien naaiv. Maaih gaax nyungc ga'naaiv nziepc biouv, naaiv nziepc biouv. Dorh dorh aac, naaiv haaix nyungc nziepc biouv aac? Chuối gì đấy chị? À, chưa thấy lần nào. Coi xem nào. Chuối này là đỏ. Mingh maah, yie guai ga'nqaang mingh maah. Ninh mingh ndaangc. Nyei, jiex naaiv daaih, jiex naaiv daaih sou jienv naaiv. Sieqv deix, sou naaiv njang nyei. Sou njang nyei buo dauh. Nyei. Gorngv sieqv deix oc. Gorngv sieqv deix sou jienv buo dauh mbaih wuov. Sieqv deix wuov. Buo dauh wuov. Mbuo mangc wuov. Faix dauh yiem mbu'ndongx. Faix dauh yiem ga'hlen yaac mbaih jienv mingh. Niu bung aac nyei gorngv dauh en. O, nyaah. Mangc naaiv oc. Kapv ziepc kang kuaaiv gaax kuaaiv bingv. Yie guai nziaaux fong aengx en mbuo mangc. Meih laanh, ninh haaix taaih youc aqv, ninh oix.